En el último tramo del recital de esta noche escuchamos el oratorio Cefté para coro, solistas y órgano de Giacomo Carissimi. Este oratorio fue compuesto en 1649 y narra la historia de Cefté, juez de Israel, que libró una batalla contra los amonitas y tuvo que ofrecer a su propia hija el sacrificio como resultado de una promesa que no debía haber hecho a Dios antes del combate. Sobre esta misma historia, aunque con otro libreto, existe un oratorio posterior de Händel. El oratorio comienza con el narrador que introduce la figura de Jefté, quien hace esta promesa: si pones a los hijos de Amón en mis manos, aquel que primero salga de mi casa a mi regreso para saludarme, te lo ofreceré en sacrificio. El narrador y el coro se suceden explicando la batalla contra los amonitas y cómo estos fueron derrotados. Le sigue el canto de victoria de la hija de Jefté, acompañada por el coro, cuando sale a recibir a su padre tras la batalla, convirtiéndose así, sin saberlo, en víctima de la promesa hecha por su padre. La segunda parte comienza cuando el narrador nos cuenta que Jefté ve a su hija única salir de su casa para recibirle y da paso a un diálogo entre ellos en el que el juez israelí le explica su terrible promesa y ella acepta su destino, pidiendo solamente que le sea concedido poder ir a las montañas a lamentarse por dejar el mundo siendo virgen y sin descendencia. Es aquí donde algunas interpretaciones aseguran que la hija de Jefté no fue ofrecida en holocausto, no murió, sino que quedó virgen al servicio de Yahvé. La tercera parte está íntegramente ocupada por el lamento de la hija de Jefté en las montañas, el único fragmento de la obra que por su duración y estructura podría compararse a las arias operísticas y no a un arioso. Es un ejercicio de maestría. En él, Carissimi hace que el eco, las sopranos del coro, responda al lamento de la solista cuando ésta interpela a las montañas para que lloren con ella. Finalmente es el coro quien cierra la obra, llamando al llanto por la desgracia de la hija de Jefté. Escuchamos al coro Duque de Calabria, acompañado por la organista de la catedral.